Ay, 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 üşüdüm. Ay, ay, ay. Ay, çok soğuk Barbie. Uf. Ay, bir çay yapayım da ısınalım. Barbie, ben klimayı açayım en iyisi. Ay, o da ısınmaya başladı. Şimdi çayımızı da içeriz. İyice ısınırız. İrem, şömineyi yakalım. Yani Barbie, keyifli olurdu ama yeterince odunumuz yok. Hem klima da açık, ısıtıyor. Ya, hadi gidip odun toplayalım dışarıdan. Barbie, çok soğuk ama dışarısı. Şimdi ne güzel çayımızı içeceğiz. Ya, hadi toplayalım. Sen çayın altını kapat. Hadi gidelim. Hadi İrem, hadi. Bak, burada odunlar var. Barbie, bu hava bozacak gibi. Bence şömine işini erteleyelim. Sonra yapalım. Eve gidelim bir an önce. Ya olmaz, o kadar geldik. Topluyorum işte. Bu iyi yanar. Büyük bir parça. Ay, yağmur başladı. Ay, of. Of, olacağı belliydi işte. Ben sana demiştim. Of, hadi artık eve gidelim. Islandık iyice. Ay Barbie, çok ıslandık. Saçımızı da kurutalım. Ay, odunlar burada dursun. Üstümü çıkartayım ben de. Saç kurutma makinesi de burada. İşte oldu. Kendi saçlarımı da kurutayım. İrem, şömine yıkalım mı? Barbie, bu odunlar ıslak. Yanmaz. Aa, doğru ya. Neyse, kuruyunca başka zaman yakarız. Barbie. Neyse, çayımızı yakalım da bari hasta olmayalım. Al bakalım Barbie. Haklısın İrem. Seni dinlemem daha mantıklı olurdu. Zaten şömine de kaçmıyor. Başka zaman yakarız.
Arkadaşlar siz de soğuk havalarda dikkatli olun. Üşütmeyin.